A więc kto ma największy skuter w mieście? Sydney ty. Jaki to skuter, model i typ? Suzuki Burkman Executive. Jaka pojemność, ile ma mocy? 650-55 koni. Czy ktoś w tym mieście mnie dogoni? Nie Sydney, nikt cię nie dogoni. Jeżdżę po mieście królem skuterów. Mój skuter kapie od bajerów. Gdy wokół ciebie trzęsie się ziemia, bądź pewien, jestem obok, nie peniaj. Srebrny lakier połyskuje w słońcu. Srebrny kask, książę szczękowców. Moje radio odkręcone na full. Wszyscy słyszą, gdy podjeżdża król. To jest moje miasto. Podaj swoje hasło. Rozsądźcie się samochody. Oddajcie cześć Burgmanowi. Nastała nowa dynastia. Zrodziła się nowa kasta. Suzuki, Burgman i basta. Nowy król tego miasta. 260 kg pode mną. Błyszczy nawet, gdy zrobi się ciemno. Ruchoma szyba osłania od wiatru. Dostojnie przyglądam się miastu. Mijam wieżowce, parki, skwery. Pozdrawiają mnie ścigacze i czopery. Dziewczyny machają na pasach. Małolaty podziwiają na światłach. To jest moje miasto. Podaj swoje hasło. Rozsądźcie się samochody. Oddajcie cześć Burgmanowi. Nastała nowa dynastia. Zrodziła się nowa kasta. Suzuki, Burgman i basta. Nowy król tego miasta. To jest moje miasto. Podaj swoje hasło. Rozsądźcie się samochody. Oddajcie cześć Burgmanowi. Nastała nowa dynastia. Zrodziła się nowa kasta. Suzuki, Burgman i basta. Nowy król tego miasta. A więc kto ma największy skuter w mieście? Sydney ty. Jaki to skuter, model i typ? Suzuki Burkman Executive. Jaka pojemność, ile ma mocy? 650-55 koni. Czy ktoś w tym mieście mnie dogoni? Nie Sydney, nikt cię nie dogoni. Skuter to wolność, skuter to blask. Skuter to zaoszczędzony czas. Gdy chowam kask pod siedzenie, wiem, że dla wielu jest to marzenie. Suzuki, Burgman, miasta król. Cesarz dwóch niewielkich kół. Pegas, rekordzista puls. Poeta asfaltowych dróg. To jest moje miasto. Podaj swoje hasło. Rozsądźcie się samochody. Oddajcie cześć Burgmanowi. Nastała nowa dynastia. Zrodziła się nowa kasta. Suzuki, Burgman i basta. Nowy król tego miasta. To jest moje miasto. Podaj swoje hasło. Rozsądźcie się samochody. Oddajcie cześć Burgmanowi. Nastała nowa dynastia. Zrodziła się nowa kasta. Suzuki, Burgman i basta. Nowy król tego miasta. To jest moje miasto. Podaj swoje hasło. Rozsądźcie się samochody. Oddajcie cześć Burgmanowi. Nastała nowa dynastia. Zrodziła się nowa kasta. Suzuki, Burgman i basta. Nowy król tego miasta.